et il s'en alla, comme si de rien n'était. Ce jour-là, le roi perdit plus qu'un bracelet. Il perdit le contrôle, et le village comprit que Sambeyel n'était plus le fils d'un voleur, mais quelque chose de bien plus dangereux. Les villageois commencèrent à murmurer entre eux. Je ne pense pas que Sambeyel ait fait cela. Certains retournèrent voir le roi. Mon roi, que devons-nous faire? Le roi fronça les sourcils. Je ne sais pas. Alors un homme s'avança. Que la princesse organise une autre fête. Cette fois, nous trouverons la vérité. Le roi regarda la princesse Fatoumata, puis acquiesça lentement. Fais-le. La deuxième fête. Cette nuit-là, le village se rassembla de nouveau. De la musique, du feu, des voix. Les jeunes hommes s'avancèrent un par un, racontant leurs exploits. J'ai combattu des bêtes sauvages. J'ai chassé des lions. Je n'ai peur de rien. La princesse écouta, mais son visage resta calme, pas impressionné. Tu es fort, dit-elle, mais je veux plus que la force. Puis, Sambeyel s'avança. Le silence se fit. Il regarda la princesse. Je veux te parler, seul à seul. La foule réagit. Des murmures. Du doute. Mais la princesse leva la main. Tout le monde, laissez-nous seuls. Lentement la foule recula. À présent, il n'y avait plus que deux. Sambeyel plongea son regard dans le sien. Te souviens-tu du jour où ton père a dispersé de l'or dans les rues? Oui, répondit-elle. Il s'approcha. C'est moi qui l'ai pris. La princesse sourit. Pas surprise. Je le sais. C'est pour cela que je t'ai choisi. Elle se pencha légèrement vers lui. Tu es différent. Personne d'autre n'oserait. Puis son expression changea. Mais demain, tu le nieras. Sambeyel eut un léger sourire. J'ai déjà un plan. Il marqua une pause. Coupe une mèche de mes cheveux. Elle fronça les sourcils. Mais obéis. Elle en coupa une petite. Sambeyel la prit. Demain, tu diras que c'est ta preuve. Elle sourit. Tu es rusé. Cette nuit-là, Sambeyel rentra chez lui. Mère, rase-moi la tête. Elle fut surprise, mais elle le fit. Quand le village s'endormit, Sambeyel se mit en mouvement, comme une ombre, de maison en maison, silencieusement, avec précaution. Il coupa une petite mèche de cheveux à tout le monde, aux hommes, aux femmes, même aux anciens, même au roi. Le lendemain matin, la princesse accourut vers le roi. « Père, je l'ai démasqué. » Le roi se leva. « Amenez-le. » Le second jugement, Sambeyel se tint de nouveau devant la foule. Calme, silencieux, imperturbable, le roi prit la parole. « Qu'as-tu dit à ma fille la nuit dernière ?»« Rien, » répondit Sambeyel. « J'étais là, comme tout le monde. » La princesse s'avança. « Tu mens. Tu as dit que tu avais pris tout l'or. » Elle leva la main. « Et j'ai une preuve. J'ai coupé tes cheveux. Enlève le tissu qui couvre ta tête. » Sambeyel retira lentement le tissu de sa tête. Pas un cheveu, complètement rasé. La foule poussa un cri de stupeur. « Regardez !» cria quelqu'un. Les gens commencèrent à s'examiner les uns les autres. « Tes cheveux, les tiens aussi !» La confusion se répandit partout. Le roi porta la main à sa propre tête et comprit. Silence. Puis, il sourit, lentement, avec respect. « Tu n'es pas seulement rusé, tu es un guerrier de l'esprit. » Il regarda la foule. « Il n'y a aucune preuve. Laissez-le partir. » Sambeyel se détourna et s'en alla une nouvelle fois, libre, intouchable. Cette nuit-là, il parla à sa mère. « Demain, je volerai encore le roi. » Le visage de sa mère changea. La peur. « Non, tu vas trop loin. » Elle s'approcha.
Nous devons quitter ce village avant qu'il ne soit trop tard.